Ven. Ven, toma. Toma esto, ven. Ven. Lo paro, ¿eh? Bueno, voy a ver si saco unas medidas porque la idea es hacer una vaca para usar ocasionalmente. Me han dado unos hierros de una estantería que desmontaron por ahí y he visto que me puede servir para hacer esto. My head to my toes, you said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement, just to make a statement. I know there's no turn. Esta es la guía que utilizo para poner el toldo, típico toldo TART. La llevo sujeta a los anclajes que lleva la furgo con unos remaches roscados. Los remaches roscados los puse con una remachadora que me fabriqué, con una remachadora normal de estas de cualquier ferretería. Me fabriqué una remachadora para poder poner este tipo de remache roscado. Algún día igual os enseño cómo la hice. Los anclajes son los que aprovecharé para poder poner la vaca, claro, que son los que lleva la furgo preparado para la vaca. And you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently. Thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes a dynasty. Bueno, estas escuadras que estoy preparando son las que voy a utilizar para luego poder poner así y así. Y sobre esto montaré las barras de hierro, que serán las que formarán la vaca. Voy a hacerles unos agujeros para poderla fijar a los anclajes que lleva la furgo. Go crazy when I'm mad. And they gon' wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. El tornillo que le voy a poner es de métrica 6. Voy a hacer un agujero de 8 para tener ese pequeñito margen para poderlo ajustar. Son las técnicas que tenemos que usar los que no sabemos hacer cosas. Some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. Voy a pasar a un agujero de 6 y después del de 6 ya pasaré al de 8. Poquito a poco. Mad, I can taste it, I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I'll lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you gon' wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that Retinas listas. smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violent. Esto pues, me lo han dado, una estantería que iban a tirar. Y la he desmontado. Me dijeron, si la quieres, para ti. Y digo, ¿cómo no la voy a querer? Es un tesoro.
Estoy marcando dónde tiene que ir. La idea es ahora hacerle un escote aquí sobre el que asiente esto y ya soldar. Cuadrarlo aquí. Ahora me sacaré una altura y cuadrarlo ahí, hacer un agujero y que lo que es este cuadradillo sobresalga por aquí para tener un poquito de aleta aquí, porque si pones algo plano que no se pueda escurrir hacia afuera, y así tengo para soldar las 4 caras. Esa es la intención. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Estas escuadras también son Estas son los restos de una máquina o de unas sobras de algo. Del embalaje de algo, creo que eran. Lo malo va a ser para hacer ese corte con la radial. Ya veremos. Bueno, me la voy a jugar. Me la voy a jugar. Lo bueno es que tengo el margen de... Tengo 2. En total tengo 6 escuadras de estas. Como solo voy a gastar 4, si estropeo una, tengo el margen de 2. Por lo tanto, me la juego. Vale, pues voy a prepararme las cosas. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently. Thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes a dynasty. Esta radial la dieron en un taller que fui a hacer un trabajo, a reformar unos cuadros eléctricos y la habían tirado a la basura. Y le pregunté qué le pasaba y me dijeron, no, la quieres para ti. La llevé, la desmonté, bastante fácil. Abres aquí, lleva ahí unos engranajes y tal, que hace, pues eso, un engranaje que une el motor con la posición del disco. Lo desmonté y estaba tan lleno de ferricha, de viruta, de polvo de hierro mezclado con la grasa, que la había bloqueado. La desmonté entera, limpié entera y funciona perfecta, ningún problema. Como tengo pulso de robar panderetas, no me atrevo a acabar el corte con la radial para no acabarlo de joder. Así que me voy a pegar un poquito de palicita dándole a mano. Enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face just to make you go take it back. I'll lose my shit, I go crazy when I'm mad. Vamos a hacer la prueba de fuego. Yo creo que puede, ¿vale? Bueno, pues como esto es una estantería o son restos de una estantería, y la tuve que cortar para que poderla llevar en la furgo, pues eso, pues tiene tropezones por aquí. Voy a intentar dejarlo un poco bien, apañado.
Caña aquí. Bueno, voy a puntear las piezas aquí. Voy a puntearlas en la posición que yo creo que es la correcta. Y me espera un poquito que se enfríe. Y probaremos en la furgo a ver qué tal cuadra. A ver si he hecho todas las medidas correctas. Voy a probar con estos electrodos de 2,5. A ver qué tal. Como no sé, voy a empezar con 50 amperios. Porque este hierro, lo que es la barra, sí que es muy gorda, pero la pletina no es muy gorda. Entonces no sé lo que va a pasar. Ensayo-error. Así funciona. Normal, me asusta tallo. Hay mucha pintura, no la he querido quitar para ver la raya del lápiz. Diría que suelda bastante bien con 60 amperios. Voy a dejarlo que se enfríe un poco y cuando esté frío pues lo subiré a la furgo y probaré a ver. Si cuadra, pues lo acabaré de soldar y continuaré con el otro, con rascada de tocha incluida. Madre, no pesa esto, ¿sabes? Hostia, qué mal lo he hecho. Lo he hecho justo al revés. Bueno, amiguitos, la he cagado. Las he puesto al revés. No sé por qué había pensado que iban hacia adentro, pero van hacia afuera. Pues nada, corta y pega. I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up is
inside of me, blood so violently, thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty. Bueno, vamos a ver si acabamos con esto, que ayer me pilló el toro. Voy a quitar esto de aquí, no sea que tengamos una explosión en directo. Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know my rap, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest. Bueno, a ver cómo me lo puedo montar. Me va a tocar pintarlo en un par de veces y no son 3. Pero bueno, no pasa nada. Será por tiempo. Creo que lo suyo va a ser pintarlo por esta cara, irnos a almorzar y luego pintarlo por la otra. Ah, pues. ¿Esto dónde llevan las instrucciones para abrirlo? Ah. Now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I'll take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently, thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty. Pues yo creo que es hora de almorzar. Vamos a probar cómo queda la cosa. Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know my rap, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my toes. You said something for the rest. Bueno, voy a esperar que se sequen y a probarlas en la furgo, a ver qué pasa. Things, realize something needs change. 'Cause I know you got me f***ed up. Let me show you what's up. 'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I'll lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. Bueno, pues ya tengo instalada mi vaca hecha con materiales reciclados. Si te ha gustado, dale like. Y si te gustaría
ver más vídeos relacionados con el mundo camper, la mecánica, sobre todo de este tipo de furgoneta y cosas así, pónmelo en comentarios. Gracias. I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me